Күһүн аайы грипп тымныйыы ыарыыларын утары быһыы оҥоруу болҕомто киинигэр турар. Кэбээйи учаастактааҕы балыыһатын нэһилиэнньэҕэ быһыы оҥоруутун былаанын сылын аайы толорон иһэр. Кэбээйи учаастактааҕы балыыһата балаҕан ыйыттан саҕалаан оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо грипп утары быһыы оҥоруутун ыытар. Улахан дьоҥҥо 386 доза Совигрипп, оҕолорго 170 доза Гриппол плюс кэлбитин тэрилтэлэринэн сылдьан балыыһаҕа бээтиэр ыҥыран быһыы оҥорон бүтэрэн эрэллэр. Өссө 400-тэн тахса доза эбии кэлиэхтээх. ОРВИ-га гриппкэ противовируснай эмтэр ананаллар. Холобура, Тамифлю, Арбидол курдуктар. Бу эмтэр профилактика курдук эбэтэр өссө сэрэтэргэ, ону таһынан эмтииргэ эмиэ барсаллар. Муниципальнай программанан босхо эмтэнэр эмтэри үһүгэр уонна алтатыгар дылы саастаах оҕолорго суруйа олоробут. Доруобуйа национальнай бырайыагынан хас да туһааннаах салаа эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо итиэннэ сааһырбыт дьоҥҥо быһыы босхо оҥоһуллар. Ордук оҕо аймах ортотугар үлэлиир дьон быһыыттан аккаастаныы суохтаахтар. Грибы прививкаҕа тэрилтэлэртэн бюджетнай оскуолалар, детсадтар, музыкальная школа уонна транспортники, работники ЖКХ, газоводоснабжение тэрилтэлэр хабыллаллар уонна кырдьаҕастар алтыонтан үһэ. Тумуу тымныйыы балаҕан ыйыттан саҕалаан кыралаан бэлиэтэнэр. Ол курдук ааспыт ыйга Кэбээйи учаастактааҕы балыыһатын дааннайынан 12 оҕо, бу ыйга 13 оҕо ОРВИ-нан ыалдьыбыт. Улахан дьон ортотугар тымныйан ыалдьыы биирдиилээн тахсар эбит. Улуус көрдөрүүтэ эмиэ билиҥҥитэ намыһах. Сылын аайы грипп утары быһыыны кэмигэр оҥоруу улахан көдьүүстээх, ыарыыга да бэриннэххэ чэпчэкитик аһарынарга көмөлөөх буолар. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.